Kardom don marli nona porli tum kachethan bonji lam lake tu child policy mate usumar bahini arona phuthak sili tum chethan ponji kedam tang ingkora ke thom thre chiklu surhini akrisir kep aningkan Assam CM Himanta Biswa Sarma pen kaning jepon usumar bahini aron kewang ji aningkan surhini rain korai si arkoya chiklu niphai si aningkan pensi kirim pon pangcheng pusi tumhan than pachini laso alam ke mate laso ron ke non amat si ka pangcheng plut lapugali bon sami ke damtang aningkan surhini na kre troksi chiti chiklu lom pensi laso alam ke pangdak pon lo lapen piningan ke alam jai wang tang lo nasi itu marjudun sina dak NDTV long kupisi ke than pon ke pachini pon ma. And a day after the SAN cabinet cleared its two-child policy, today Minister Himanta Biswa Sarma told NDTV that, well, this next in this will actually be MPs and MLAs as well. Ironical, considering the current Chief Minister, of course, is the eighth child of his parents. However, more worryingly perhaps, Mr. Sarma said that this bill is good for minorities because he said with the two-child policy, minorities will now actually learn that they shouldn't have more than two children. Nila sidak pupon lo Himanta Biswa Sarma methanga matame di amethanga hemalong ke ingdeng nar kep asulu lapen laso aron ke minister atum politician atum kaduga ve pansta me pek bong velo pusila dak pachini pon lapulo bulate son ke plak bong ke beng ke phan padodilo pusida ke tumhan pachini pon lapen dak ki pu bondo thulang laso aron lake khai so tum han ke mesenji lapen laso aron pena jok khai so tum usumar bahini pena ke ong apar ke padon ang nilu puchi chini po lapen chemat hathek pu busidam ning jepon sita mela sola ma hokvek lo ma tumwan chethanam thulona non bang ke tum ko arju thu nang dak ko pisi ki puthula ma. Anyone who has more than 2 children in Assam won't get a government job anymore starting January 2021. The government says this will help arrest the state's high population growth. At 17%, it's much higher than national average of. Sidak pupon lo muni da phai ke ong a joini pensi la soron ke simarlo pusidak pupon lo ni Assam long ke anengkan wang si 17% an muni da phai ke bat lage national dera dang pipen langnam lo pulute ong thu mucholo athe dera dang pipen ke 1.16% la panana 1.16%. The man behind the policy, Assam Health Minister Himanta Biswa Sarma, says this policy will apply to everyone, even politicians. During the process, during his entire service career, he has to maintain that two child norms. Otherwise, it will be treated as a misconduct. We are raising this in different forum that in case of legislature or parliamentarians also, that policy should be adopted. The Assam government employees feel pen pamu hendake pu pon di e don along pen usumar bang hini do tanglo pulote sorkar atum pen kipi avar sai voreng avar sai ke claim dun long le lo pusida kipu la pulo pulote tum han ka siksa ka tora stame nang dopo athe nona mat ke tum ke karbi tum penang na karbi tum ke council phansi chikilo mate sorkar atum phansi chikilo ka tum dopik khangjang la pulo pulote usumar bang hini pe na ki ong ki do tum ke siksak pi khangjang pu bidi suri lapen tuwar chulang pon bombe pulote ke wangji aningkan suri hini rang koresi pen ke siksak pi khangjang pu lasi ka chisig megji phansame chima thabom tamilo that any move to better manage population is something that they would also cooperate, but they also want the government to concentrate more on key issues like unemployment and better benefits for the serving employees. Di la soron son ke unemployment nate employment along nona madlang namlo pulote Assam long det kali den adang pi India long stami
unemployment ke aphai ke thetan khangjang ate ong dung khangjang athi isona bangke muni da phai chan utang lo la son si tuman pachini lo bon sitame lasu unemployment nang ke chan I nang ke ong ia job ke hadak athak sarkar atum pensi nang pinchong lo athi lapu nang pinchong chi pulute non la thai ron ke tumhan ang pathi guni mate munit tumhan kapat dengji phan lagi to rapi khangjang ji ngasilahin unemployment pupod abirta sitami pachithang bong pangdak bom lo lapen jasimet ki itum khai su tumaphan katura dupi khangjang po itum karbi itum ke aphais tami ong pikalila pangrum nam pet le chelang nam bustami itum ke lak ke baksidola laso lak ke bang bong pen usumar chupat hi chupading idon pen bang hini pulute itum ko an sido po la pulute ki bang jin ing kanan ke nitum akhai ke nang jumbom po itum karbi akhai det kali bon sta me kapre ka khai su do an atum phan sta me katura do piklo lage अगर इसको हम आधार पे ले कि एम्प्लॉय का 2 बच्चे ये इतना ज्यादा बड़ा इशू नहीं है पॉपुलेशन हर तरह के आदमियों के लिए अरेस्ट करना जरूरी है तो इशू है जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसको हमको अरेस्ट करना है However, ni la sumnit de anut kapre klason ke thagdun panatum rada tum ki pudun kupilo dag nang ke klang vek akenang sot kitum ke lang nang ji a issue ason ke employment pusi dagi pu di employment aphan si itum lang dam nang po usumar ka chupading la bangali usumar chupading ji lage itum kadu ku veta chichini di usumar chupading ji bulate methang ning hang along si donang pu lage the usumar lana un eke methang aja kong long si dolo ke dam tang aningkan te usumar do tum hazame tum lang nang rong jo sitami nahok sitami di halai tum phan sarkar tum ke rapen tong la tum usumar chupathi ilong makali sarkar tum rapri pin pen sitami lang tum usumar chupading bom lo luga charli phan nanne ne chutoy dun lo lason lo sarkar tum phan chiki lok pan lang tum usumar chupading lilo tang te la suaron tum phan ang pathik pinang puma lahai ate sarkar itum phan ikirab arejikali itum phan tax tanang entulang apa anu bulote kosono itum non la usumar bahini pana job latum dakipuke employment stame si jon muchot po ke long bang ong muchot po la son si itum phan than lo stame itum non e prang le chelang na bom lona la son vek tong nang plang poma mate ansu si unemployment nang ki bat tu poma lage nang letum mathadam lo te chini po ku pisinang plang jimagi opposition has reacted cautiously, warning the move should not discriminate against one community. It is implemented at such without giving the opportunity of good medical facility and other facilities for education and other social infrastructure development. It will be discriminatory. But population expert Dr. Ilyas Ali, who was conferred the Padma Shri for his work to educate Assam's migrant Muslims on family planning, says the policy will help Muslims. Migrant Muslim ni laso aron lage tong se kot son si kirim ji phan latum chisik tang lo sarkar hin pen la pen jasimet laso aron kapathik pona joini ke muslim atum pen joini pusi dak thano muslim tum kupi polo muslim tum ke e don bensi usmar bang proxy bang nar ke age dove khangjang ni laso pen jog muslim atum nang ke chan nang ke bat pen jog munit nang chan olo unemployment ta menang ong bom ke lang nang ji ke chu nang ji lahai sta menang bat bom di sidak itum lang thulo nang ko pesila tum ki pujima population and they are usually illiterate. Their literacy rate hardly 30%, and they are not going to compete for the government job. This is one of the best policy. This will help in curbing the population of Assam.
How this actually works out on the ground is si hala da population expert pen ke pula muslim atum ke lo kacharli ke thek the tum do pik khang jan ke thek atum ke 30% bak si do se da pu than tek than lo la pen ki pu alang tum aphan ke isi aki melo pu si than lo muslim tum aphan yang chan ulo ke thek the tum do pik lo ke tok thek the ke lang thek the ka po thek the tum stame chan o jong si la su e don pen sumar bahini aron tum phan pathik tang lo parim toilo pulote lang tum aphai stame nang jum chet po la pen lang tum kachelang nang ji phan stame se joy chet po pusigi pulo to muslim tum phan ge mesen po sida mili karbi tum phan ge mesen po mala ate kapre khai so tum phan mesen ji ma ang tum matha tha nilista me matha dam lo hala tum phan ke mesen po sita itum ke kasik sak po itum phan ke ki virjia krong si nang paman po loge athe muslim atum ke aphai do pik khang jang lo sita me ili karbi tum ke pamu ban ga than son thak thak si tum ke lak kep anta dolang doma ve ma ni karbiang long long matai li tum me thang tum ke minority la puano pulote tum che matha dam lo na di e don pen sumar bahini na pulote ko son lo lage lak ke bang bong pen ka duk ka vele sumar ka ki do ejikali la si itu mathadam nang che mathadam nang la soron ke itum han ke kapa virji aron lo itum jong si chelangun de bom che mathadam de bom pulote itum karbi itum ke vir bombo itum ason kisung katura karbing long long itum che thek long pik khangyang lo council tum do jong jong son si mande lo alang tum pilo ke claim thek asam sarkar tum han chiki lo khala tum hukum pilo te alang tum claim po sonana karbi mi thanga khai phan ke akimi ke wanji gali nang chu jor thurong ituma phan pasik sak thurong banga khai phan ke da karbi long nang ke du nak along sta mi pareng mi u di avar sai ta melang tum phan pi stai tum me thang karbi tum phan chi pi lo man pipe la pulo te khai ga ching hon nang thek lo mala kali khai phan ching hon ke abat lo ni chematha na chematha ma chematha themata matha dam set me lo itu the big test with Ratnadeep Chaudhary in Guwahati, Indranil Mukherjee, NDTV. Se kijut sini lagi puji bang ke nang tum kadu ke besta me matha tha la sola o sumar bang hinina pen itum ko ansi jing thu dunun po e don pen bang hinina lo pulote di ar sudet ton nang kilong pone mate os pin sudet ton kilong pone lagi tum chini ne lo nang la pen nang le tum thek ser reser tum matha ji mene ni mate thek ser reser ka che krong pu tum di matha ji mene usumar bahini na lote tum lana unang ni loge tanggas tame dam de muchot po lapen lo pacharli nang ji phan same tum siksak se muchot po vorenga war sai ki ripidun stame tum siksak se muchot po ake joy tum phan do loge to ake joy ge do pu le tum phan pon same tum khaya phan tum chelang dam sinang ji matha dam sina ili karbi khaya phan ake mesen aron lumala pamu penjatan lo itum ge methang kar beng long ha war long matta me minority bang khai tum sia phanang ong na lo itum ge kar bi itum ke 40% na la pulo pulute ko son lo itum sumar bahini nat pen ke itum phai che pakam nun po bang kaprek bengali bihari muslim laya khai tum ge bang ke akror aphai du 1 crore tum usumar bang hini dolo pulote nang tum matharam thino ko ansin nang do po 2 crore nang bat po usumar bahini dolo pulote stai tum karbi tum nongge kali bang tum sinang chan bom po itum ke piju england dun pikhang jang po piju pen ke edong thip po itum ke mek ke cha dun ji ang krakan ta weda po kengkam kachi yordun ji ang kragan tai tum kya velo itum han ison pen ke lang dam lo pulote ke pavirji abdc lahaya ron kin nang iklan mo jasemet khai so tum pan athe khai so tum le vir thai lo avider lo pulote
kehang kong ji ne sorkar tumhan kipudun tot ji ande kehang kong ji ka chuning ria sonason kipudun ji sonason mason tum ke avidat po sorkar tum same ke jokwan ason che ke doji pansil halat atum lahai stame aron stame sonason nang bilo athaga paklang ge tum han misen lo osomar bahini melo tenang tum lang unang nilo lana unang nilo ni ki chuji jo padap ki chuki jonji pan kiri karlan cepat sung nang nilo cepat dugar nang nilo tibang hini na loge mason si tum hanatan po sitame itu methanga khai pan chelang lona itu methanga khai jang si chinghon pulute osomar dang hini na pan ge itu khai thir ie the non pen ningkan kripo ningkan kep ningkan thom kep ningkan phik kep ningkan phok kep an lang nam lu pulute itum ke aphai nangi jumlo di lasuron bi be frang menta ke dam tang pen lang am lu pute non sta itum ke pan chan o ela jumpi khangjang la kapre ka khai tum pen lang nam lu pulute asong bong ta ko lasuron ang bi thu pulute itum bi jum thumun chot lipo lasi nili hin pen karbicha dia hin pen kaduk kave apanda ka chuning rilo ke wangji ove kimi atum piso some cipang don no pulote e don pen osomar bang pli ke ki jum nai ke donang po la pupe pulote itum karbi khaitum ke non pen ingkan ke bin koy philo pulote ke virji angring ato war situm ke dampo to nang itum thata hai mene kona pen si chupang reng po khlana po lage mathang ni lo itum han ke dam tang pen le sarkar itum han tangkai ke pajir lok ke choso ne pajir lok kali itum methang chutiki ke bor ipen si itum chipareng ke chu ki duk ke veson stami itum chipalong sonak thaksi itum bor ilo claim lo pulote to war stami nang klang po avar sai stami do po itum me khai chipareng ver ji pulote la suron ki itum ke kham khidun thip nang po na pupe pulote tu makai ke kivirlo nang lijong si khai ching hon pulote la suron phan ke kham khino ni la so la marjan ka semar lage itum ka duga veta mek chipa prang nang pu phan sini li semar lo nang itum nang che don dun de son do ji mene te nang che don dun ta halo mene si itum do analam sta me nang tum ning jing tung lang pulote aber lam thak made comments long nang itum pipono adak itum chethan chimum lona la pen pamo pen nili ki pu son dak thaksi khai ching hon pulote I don pen osumar bang thli ki jum nai ke ado vek nang po iletum ovek ki mi tum jasemet ke nang letum chema tha pono osumar nang ong bom lo pulote khai sta meng tang bom po athe piniari soi jang hello penapa song jalo ning chibinon kadogo veta kai son si kar bichadi kardon